Sur la route de San Romano. La poésie se fait dans un lit, comme l'amour. Ses draps défaits sont l'aurore des choses. La poésie se fait dans les bois. Elle a l'espace qu'il lui faut, pas celui-ci, mais l'autre, que conditionne l'œil du Milan, la rosée sur une prêle, le souvenir d'une bouteille de traminaire embuée sur un plateau d'argent, une haute verge de tourmaline sur la mer, et la route de l'aventure mentale, qui monte à pic. Une halte, elle s'embroussaille aussitôt. Cela ne se crie pas sur les toits. Il est inconvenant de laisser la porte ouverte ou d'appeler des témoins. Les bancs de poissons, les haies de mésanges, les rails à l'entrée d'une grande gare, les reflets des deux rives, les sillons dans le pin, les bulles du ruisseau, les jours du calendrier, le millepertuis. L'acte d'amour et l'acte de poésie sont incompatibles avec la lecture du journal à haute voix. Le sens du rayon de soleil, la lueur bleue qui relie les coups de hache du bûcheron, le fil du cerf-volant en forme de cœur ou de nasse, le battement en mesure de la queue des castors, la diligence de l'éclair, le jet des dragées du haut des vieilles marches, l'avalanche. La chambre au prestige, non, messieurs, ce n'est pas la 8e chambre correctionnelle, ni les vapeurs de la chambrée de caserne un dimanche soir. Les figures de danse exécutées en transparence au-dessus des mares, la délimitation contre un mur d'un corps de femme au lancer de poignard, les volutes claires de la fumée, les boucles de tes cheveux, la courbe de l'éponge des Philippines, les lacets du serpent corail, l'entrée du lierre dans les ruines. Elle a tout le temps devant elle. L'étreinte poétique, comme l'étreinte de chair, tant qu'elle dure, défend tout échapper sur la misère du monde.